Hpu g'aw ve teˇ mehˆ ve mehˍ shiˍ ve hkawˇ teˇ shiˍ maˇ shaˍ leh. Teˇ law ve awˬ heˉ chi ve a maˇ hk'e le, nawˬ hkawˇ ve cawˬ, nawˬ hkawˇ ve nawˬ yaˇ tuˬ ve, teˇ law heˉ chi yaˇ tuˬ yaˇ tuˬ nawˬ ve awˬ pon nawˬ ve teˇ htaˇ nawˬ hk'aˇ nawˬ te ve, awˬ liˇ awˬ ve, mawˇ leh mawˇ chehˇ Iˉ ve awˬ liˇ ve ce, iˉ ve, maˍ ma ve iˉ ve awˬ liˇ ve yoˬ. A ve, a yiˇ jaˇ mehˍ ve. Kehˉ a kehˉ jaˇ ve maˇ heˆ leh leh, kehˉ a kehˉ jaˇ ve maˇ heˆ leh, a nyi le k'o hk'a shiˍ ma, a dawˇ nawˇ ma, uˉ heˍ yaˇ. Hk'aˬ kehˬ teˇ hpaˍ le, awˬ g'aˇ kaꞈ piˇ ma. Ngaˬ yaˇ paˍ yawˇ awˬ nyi ma ca yaꞈ pa taw leh leh, nyi hehnˇ gaˬ ha leh leh la leh, caˇ tuˬ dawˇ tuˬ teˇ hpaˍ ve tuˬ awˬ g'aˇ awˬ hk'aˇ ve tuˬ la leh gaˬ gaˬ te, gaˬ ha leh a ve, nyi hehnˇ ve awˬ bon liˇ maˇ maˇ chiˇ mawˬ yaˇ-oˬ. Teˇ G'uiˬsha bon liˇ chiˇ mawˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te G'uiˬsha ha pehˇ cawˬ pa taw nyi hehnˇ liˇ ngaˬ yaˇ geh gaˬ g'a leh ngaˬ leh yaˇ. A viˉ a na hk'aˬ hk'oˆ chi hk'oˆ uiˍ la leh nyi hk'e leh, ngaˬ nyi ve kaꞈ a nyi ve leh ngaˬ gaˬ mawˬ leh gaˬ te awˬ bon uiˍ jaˇ-oˬ. G'uiˬsha, ngaˬ ngaˬ puiˉ tawꞈ chi hk'e taw leh. Yaˇ e, maˍ maˇ te caꞈ yiˍ ceˇ leh hpehꞈ, maˍ maˇ te caꞈ yiˍ ceˇ ceˇ. Miˬ g'awˇ te cawˇ miˬ g'awˇ. Yaˇ miˇ hpehꞈ cawˬ. Meh ceˇ laˇ, meh ceˇ laˇ, meh ceˇ Aˉ jiˇ. Chehˇ yaw, chehˇ yaw. Nawˬ htaꞈ haꞈ ve a shaꞈ teꞈ ve teˇ co-e peuˬ, miˬguiˬ chi hk'oˆ nawˬ teˇ g'aˇ htaꞈ ceˇ haꞈ ve shaˍ hpawˇ maˇ cawˬ ve chaw mawˇ hui a loˍ pa taw, haꞈ ve chaw htaꞈ ngaˬ g'a vuiˬ-oˬ. Haꞈ ve, haꞈ ve, haꞈ ve shaˍ laˇ. Awˬ leh meuˇ maˇ cawˬ ve, haꞈ ve nawˬ teˇ g'aˇ hk'oˆ haꞈ ve, teˇ co-e teˇ pawˆ haꞈ ve-oˬ. Miˬguiˬ awˬ hk'oˆ nawˬ hk'e taw daꞈ ve maˇ cawˬ. Haꞈ ve nawˬ po awˬ leh maˇ cawˬ. Ka tiꞈ yeˬ ve ngaˬ haꞈ ve chi maˇ pa sheˍ.